Sak Baithangno Malkhungni wngkhorwi traffic jam Sukurukha Mantri Sushanta Chowdhury Lama Ganani Buphang Raphaimani bagwi Salbrumno Madhav Bari Amchaio traffic jam wngmani bai Jwngjalo Kwlaio Thanglaisu Khlainai Lukurok Abai Jorauno Krakshalo traffic jam wngmani nugui Sak Baithangni konboini wngkhorwi lama kasara basawai Malkhung jam wngmani Sukurukha Mantri Sushanta Chowdhury ni sak tharmung bai baithago Malkhungni jam kurugui thangmani bai jengfirka Thanglaisu Bureau Report, Chini Khorang.